dobre glasbe. Radio 1. Živel, oprostite, kabotam, ne? Gospod Zoran. Ampak jaz še nisem končal, ne? Dej ta malo pober se vas to dilco, ne? Klara, jaz imam dol kubak, ne? Aha, boste... Seveda bom, ne? Polublabe ostavljajo zoki repa, ti si car. Sa kaj boš pa naredil, da bo Jure več povedal, ne? Takole se odločil, ne? Ajde muzika, neka si že DJ. Sem Jure tu rekel, sine, glejva poročila, mogoče se bova skupaj kaj naučila, ne? Najprej so povedal, Japonsko bo razdesel in dal blag nad Ljubljano bo pardesel. Zmago Ilirčič je poletel v zrak, pol pojav se na ekranu, boj soj medijak, ne? Sherlock Taler, ne? Bil sem obseden. Začel sem razmišljati, kako bi Jure to pojasnil, ko se je pojavil Jaša, sem TV ugasnil, ne? Jaz sem Zoran, zoki repa iz Ljubljane, če hočete vzgajati mulce, ne jih spustiti pred ekrane, ne? Hvala, ne? Oči, eno... Oj, Jurček, sinček, povej oči, kaj imaš? Eno pesco vam zate, oči. Oči pune tuge, znaš da neču druge. Bravo, Jurček, sinček, zelo lepo, da ne peva. Pored mene, voli me